esta es la... Ok, miren. Esta es la válvula de control de ralentí, o en inglés le llama IAC. Ahí está la válvula IAC o la válvula de control de mínimo, miren, al costado del múltiple de emisión. Ok, tiene un perno arriba de 8 milímetros, uno abajo y el enchufe y su empaque. Y la otra es la usada. Ok, vámonos. Vamos a poner esta, a ver. Vamos a intentar ponerla con una mano, ¿eh? Voy a ponerla acá.